Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста Санкт-Петербурджы делегаци. Йӕ сӕргъ исадон ахастыты комитеты сӕрдар Кирилл Федоров. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг загъта бузныджы ныхӕстӕ ахӕм вазыгджын бон ирон адӕмӕн кӕй балӕудысты сӕ фарсмӕ. Очень важно, что нашли время, приехали поздравить народ Южной Осетии, разделить вместе с нами этот знаменательный день. И хочу от имени народа республики, от себя лично выразить огромную благодарность нам всем переходить от слов к реальным делам. Больше чем уверен, что если мы будем действовать сообща, если будем строить вместе общие планы, то и будет и результат. Кирилл Федоров раарфӕ кодта Гаглойты Алан ӕмӕ ӕппӕт ирон адӕмӕн ӕмӕ сын Санкт-Петербурджы губернатор Александр Бегловы номӕй загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. От имени Санкт-Петербурга, от имени правительства, лично от Александра Дмитриевича мы вас поздравляем. Этот день очень важен не только для вас, но и для нас тоже, потому что мы действительно Это наш братские общий народ. праздник. Это однозначно наш общий праздник. Мы его точно так же празднуем, также радуемся этому всему. Хотелось бы сказать, что Алания очень богатая страна. Здесь красивые горы, здесь прекрасно все, у вас есть много интересных и важных, полезных ископаемых, но самое главное, это, конечно, люди. И то, какие у вас люди открытые, и какие душевные, и какие мудрые, это, конечно, очень важно. Большой привет от Александра Николаевича Бельского, председателя Заксобрания Санкт-Петербурга. Вот, тоже пригласить ваш гости, ваш парламент, вас лично вот, к нам, как говорится, в северную столицу. Мы обязательно. Вот. Также хочется сказать большое спасибо вам за теплый прием, который вы нам подарили, такой праздник мы с вами вместе разделили. Для нас это тоже важный день. Мы все помним, как в 2008 году каждая, наверное, семья у нас сидела возле телевизора, у экрана, смотрели каждую новость, происходящую здесь вместе с вами, с вашими людьми, переживали. Более того, у меня лично погиб здесь друг Сергей Шевелев в первые дни войны, герой России посмертно. Хочется сказать большое спасибо, что чтите память, очень много памятных мест. Мы вчера ездили и на место самой воинской части, 135-го мотострелкового полка, там были. Цветы возложили, посмотрели. И, в общем-то, большое спасибо, что, ребят, не забывайте, очень много памятников. Не имеем права. Да, очень вам признательны за это. Федоров ма нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ парламенты минӕвӕртты фӕхуыдта Санкт-Петербургмӕ. Гаглойты Алан ма йӕхимӕ райста Абхазы республикӕйы делегаци. Делегацийы сӕргълӕууӕг Абхазы юстицийы министр Анри Барциц. Хуссар Ирыстоны фарсӕй хайад райстой фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты фӕдыл министр Джиоты Ӕхсар ӕмӕ юстицийы министры хӕдивӕг Ӕлборты Родион. Президент банысан кодта, ӕфсымӕрон республикӕ Абхазы ӕрцыд махӕн алыхатт дӕр ӕхсызгон кӕй у, уӕлдайдӕр та ацы ахсджиаг бон нӕ дыууӕ республикӕйӕн дӕр. Мы вместе с вами отмечаем общий праздник. Праздник торжества народа Южной Осетии и Абхазии. Понятно, что есть протокол, понятно, что приехали как официальная делегация, но те братские отношения, которые сложились между нашими народами, считаю, что эти отношения намного выше. И для нас поэтому очень важно, что наши братья сегодня в этот торжественный день находятся рядом с нами, разделяют всю полноту значимости этого мероприятия вместе с народом Республики Южная Осетия. Анри Барциц бузныг загъта президентӕн сӕрыхъуынды тыххӕй ӕмӕ йын раарфӕ кодта Абхазы президент Аслан Бжанияйы номӕй. Я был свидетелем того, какое огромное количество друзей Республики Южная Осетия посетили этот прекрасный край. Мы видели и слышали в медийном пространстве, какое количество искренних друзей народа Южной Осетии поздравили вас и весь народ дистанционно. Нам это было особенно приятно. Я абсолютно уверен, что динамика развития Южной Осетии, народа будет неуклонно двигаться исключительно к положительному полюсу. Фембӕлды кӕрон дыууӕ фарс дӕр кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Афтӕ ма абон нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста Ленинграды областы делегаци, йӕ сӕргъ областы ӕддагон бастдзинӕдты фӕдыл комитеты сӕргълӕууӕг Борис Куртаев. Хочу выразить от имени народа республики, от себя лично огромную благодарность вам, в вашем лице, всем жителям. И То, что вы приехали, поздравили народ, разделили вместе с нами этот знаменательный праздник. Парис Куртаев райгондӕй баззад ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл фембӕлдӕй ӕмӕ арфӕ ракодта губернатор Александр Дрозденкойы номӕй. Позвольте также пожелать вам и всем жителям Южной Осетии добра, благополучия, процветания, чтобы все ваши планы, которые вы перед собой ставите, они реализовывались и реализовывались легко. Афтӕ ма уый банысан кодта, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Ленинграды област ӕмгуыст кӕй кӕнынц базарадон-экономикон сферӕйы ӕмӕ зӕгъгӕ нӕ ныфс ис, ацы хъуыддаг дарддӕр дӕр кӕй цӕудзӕн. Дагъистаны Республикӕйы делегацийы сконды уыдысты национ политикӕ ӕмӕ религийы фарстаты фӕдыл министр Энрик Муслимов, паддзахады ӕмӕ хицауады администрацийы сӕргълӕууӕг Магомед Хадулаев. Гаглойты Алан стыр бузныг загъта уазджытӕн ӕмӕ арвыста Дагъистаны Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меликовӕн мӕсӕллӕйы ныхӕстӕ ӕрӕджы Махачкалайы цы трагеди ӕрцыд, уый фӕдыл. Для народа Южной Осетии было очень важно, чтобы приехали наши друзья, чтобы поздравили, чтобы услышали слова, теплые слова от своих близких людей. И мы вчера вместе с вами были свидетелями тому, что того общего состояния народа, общего состояния наших друзей, атмосфера, которая была создана, говорила, даже слов не надо было. Энрик Муслимов дӕр бузныг загъта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй, зӕгъгӕ мӕ дисы бафтыдта уӕ адӕмы уазӕгуарзондзинад. Мы с удовольствием проехали. Сергей Лимович просил лично передать, и притом неоднократно, что он очень хотел приехать, не получилось, и обязательно прибудет в вашу республику. И даже говорил, почему до сих пор здесь, успеете или нет. Я заверил, что мы успеем, успели, приехали и приняли участие. Хочу отметить, что на очень хорошем, высоком организационном уровне все это организовано, и вчерашнее, и приезд, и начиная со встреч до проведения всех мероприятий. Видно, что опыт нарабатывается, и все четко, аккуратно. А итоговое мероприятие, на самом деле, как вы отметили, Алан Эдуардович, это просто друзья собрались и отмечают самый такой хороший праздник в истории народа за свободу, независимость. За свободу, за независимость всегда во все времена люди отдавали свои жизни. Фембӕлды кӕрон Гаглойты Алан, Энрик Муслимов ӕмӕ Магомед Хадулаевы схорзӕхджын кодта хӕлардзинады ордентӕй. Я хотел бы сказать такие слова, как человек, который был на одной войне. Бог любит вашу землю. И еще. Ни одна страна в мире не спасла бы вас, если бы вы сами, как мужчины, не стояли и не держали за свою землю. Это я знаю из жизни, из опыта. Только ваше мужество и ваша сила, помноженная на любовь Всевышнего, спасла вас. Ну и, конечно, матушка Россия, самый последний момент, практически, когда было уже очень плохо, пришла. Ну, Дагестан, естественно, должен был быть с Кавказа первым рядом с вами. Мы это проходили в 99 году. Поэтому разрешите и вас поздравить, пожелать вам крепкого здоровья, моему братскому народу, моим братьям кударцам. Я люблю вас, друзья. Уважаю, уважаю сердце. мой брат. Дай вам тебе крепкого здоровья. Аминь. Алан Эдуардович. Все ваши теплые слова мы с Энриком Селимовичем передадим народу Дагестана и вашему. Бузныджы ныхӕстӕ ма загъд ӕрцыдысты Мӕхъӕлы Республикӕйы Хицауады сӕрдар Владимир Сластенинӕн. Я вчера лично наблюдал и видел, понял, как вы искренне радовались вместе с народом Республики Южная Осетия. Спасибо вам огромное. Для нас это очень важно. Сегодня непростые времена. Враг у нас один и тот же. Весь коллективный Запад старается между нами внести по различным каналам, как говорится, разрушительное действие. Но мы обязаны этого не допустить. Наши старшие были очень мудрые, когда 250 лет назад подписали вхождение в Россию. Это позволило сохранить все, культуру, язык. Это действительно правда. Поэтому вот, дай Бог вам все это сохранить и приумножить. Туркаг ирон лӕг Хайри Атайӕн абон лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паспорт. Уымӕн йӕ фыдӕлтӕ раджы лыгъдысты Ирыстонӕй. Кадджын документ райста президент Гаглойты Аланы къухӕй. Уый ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Турчы Хоситы Бурханы делегацийы сконды, цӕмӕй раарфӕ кӕна йе мзӕххонтӕн. Президент сын загъта, иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ ӕмӕ бузныг мадӕлон ӕвзагмӕ ахӕм уӕздан ахаст кӕй дарынц, уый тыххӕй. Турчы сӕрак ирӕттӕ, не фсымӕртӕ, Абон мах тынг райгонд стӕм, стыр бузныг стӕм, уӕхицӕн хӕсыл кӕй банымадтат, цӕмӕй нӕ бӕрӕгбон иумӕ арвитӕм, нӕ бӕрӕгбоныл иумӕ сӕмбӕлӕм, ӕвиас фӕндаг ракодтат ӕмӕ уе фсымӕртимӕ, уӕ хотимӕ сыгъдӕгзӕрдӕ арфӕйы ныхӕстӕ загътат. Сӕрды мидӕг бирӕ сӕмӕндӕрты ис аргъ, фӕлӕ ахӕм цыдӕртӕ ис, кӕдонӕн аргъ скӕнӕн нӕй. Абон, мӕнӕ цы бонтӕ сӕ ацы бӕрӕгбон дӕр, уыдонмӕ хауы аргъ сӕмӕн нӕй. Уый тыххӕй мӕ тугӕлхӕд бӕрӕгбон у. Туркаг диаспорайы номӕй Хозиты Бурхан раарфӕ кодта ӕппӕт ирон адӕмӕн. Мах дӕр уӕ хуындмӕ гӕсгӕ ӕрбацыдыстӕм цингӕнгӕйӕ не фсымӕрты, нӕ хоты разы уыцы кадджын бӕрӕгбон иумӕйаг куыд ӕрвитӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ сӕрмагондӕй зӕгъон, Турчы цӕрӕг ирон адӕмы бирӕ саламттӕ уын ӕрвитынц, уый зӕгъон, стӕй арфӕ ракодтой бӕрӕгбоны тыххӕй ӕмӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Абон ма президент схорзӕхджын кодта хӕлардзинады орденӕй Абхазы хӕстон архайдтыты ветеран, орден Леоны кавалер Хасан Сангулияйы. Хорзӕх лӕвӕрд ӕрцыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы фембӕлды рӕстӕджы Абхазы, Луганскы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕты хӕстон архайдтыты хайадисджытимӕ. Хочу отметить, что для каждого человека, для каждого гражданина любой республики, любой страны очень важно при проведении любого мероприятия искренность. Вчера мы были свидетелями того, что наши боевые друзья приехали и искренне радовались общему, нашему общему празднику. Хӕстон архайдтыты хайадисджытӕ дӕр банысан кодтой сӕ уӕздан ахаст ӕмӕ хъарм фӕндиӕгтӕ. Спасибо вам большое сказать, Алан Эдуардович, за приглашение. Хочу большое спасибо сказать за большой прием радужный. Наш братский народ осетины, и мы с удовольствием будем приезжать сюда, поздравлять и находиться с братским народом. Большое спасибо за внимание, которое вы уделили нашему брату. Это для нас большой почет. Ваши братья с нами бок о бок, плечом к плечу сражаются с этими фашистами. Вот. И что еще хотелось бы сказать, то есть вчера мы знаменательную дату отмечали, вот. И это очень большой шаг был вперед, но смею надеяться, что это был только первый шаг. И дай Бог, чтобы поскорее состоялся второй шаг, это вхождение в состав Российской Федерации и административное объединение великого народа Алании. Осетинский народ – это первый народ, который нас поддержал. Это первые добровольцы, которые приехали к нам в республику. Мы все шахтеры, строители, металлурги, мы не военные. У нас кадровых военных не сильно много. Благодаря помощи вашего народа, сыны, мужья, отцы, которые приезжали отсюда, обучили нас военному ремеслу, насколько это возможно, и благодаря их помощи мы до сих пор сдерживаем агрессию довольно-таки удачно. Выходим в контратаки, отражаем, продвигаемся. Поэтому можно сказать, что во многом это заслуга Южной Осетии, благодаря тем добровольцам, которые в 2014 году приехали поддержать нас. Спасибо. Четкоты Регина, Коцты Аида, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд. Абон.